Je vais هذه درك c'est je vais te raconter ثاني une autre histoire. Une fois, j'ai rencontré un Polonais et je discutais avec lui un peu sur la Pologne. وسقسيتو قلت له يعني كيفاش درك ce qu'il y a eu, ça fait واحد 2 ou 3 ans de ça que j'ai parlé avec lui. قلت له كيفاش دوك في la Pologne, est-ce que c'est bien, est-ce que يعني درك après كي دخلتوا la communauté européenne و y a des, c'est-à-dire l'économie تاعكم elle s'est améliorée de beaucoup, est-ce que درك كاين changement? قلت له est-ce que كاين changement في العقليه تاع العباد؟ قال لي oui كاين, bien sûr. قلت له par exemple في العقليه تاع ال travail, le sens تاع ال travail, est-ce كاين changement؟ قال لي oui, bien sûr كاين changement. قال لي par exemple, قال لي كي تروح درك تروح dans un bureau, dans un bureau d'une autorité هكذا, قال لي إلا كان هذاك اللي قابلك si c'est un jeune, راك tu es sûr qu'il va te servir يعني très vite et puis plus gentiment, d'une façon plus professionnelle. قال لي الا c'est un vieux, قال لك راك حسب تستنى beaucoup plus, ما يقومش بك, ما يضحكش معاك, c'est-à-dire c'est comme si c'est un vieux, ça veut dire si c'est quelqu'un qui encore مازالو يمشي بال rythme هذاك ولا la façon هذاك كيما كانت في l'époque تاع le communisme, l'époque تاع la dictature. Ça veut dire هذاك تلقاه ما il va pas te servir d'une façon, ما يديرلكش un service bien professionnel, gentiment, rapidement, يخليك تستنى et cetera. Si c'est un jeune, قال لك راهو يديرو, il va te servir كيما في les pays de l'Ouest. Donc هذا c'était juste un exemple اللي حكاه اللي قالوا ليه هكذا un Polonais qui est venu comme ça. Ça c'est pour juste تاني te dire que la politique تاع un état de droit, elle fait changer, elle change الاخر العباد, le sens de travail غادي يولي positif, meilleur, même si peut-être il y a d'autres choses qui peuvent être aussi négatives, mais le sens تاع le sérieux, le sens de responsabilité, le sens de travail, l'effectivité, etc. Les gens ils deviennent meilleurs. باش تاني qu'est-ce que j'ai envie aussi de te dire, c'était un exemple que j'ai cité. Bon, j'ai connu encore d'autres exemples que je vais pas les citer là, mais je reviens dans l'exemple encore que je vis هنايا, c'est la différence entre انا راني عايش في l'Allemagne, la différence entre les Allemands de l'Est et les Allemands de l'Ouest. وهنايا je vis هاد la différence, وهاد la différence هادي ما رانيش غير برك je la vis, je la vois même. Et ça ne veut pas dire que les Allemands de l'Ouest sont mieux que les Allemands de l'Est. Il y a certaines choses où les Allemands de l'Est خير. Mais هذا le sens هذا de travail, le sérieux, la propreté, etc. L'esprit هذاك تاع la corruption تلقاه beaucoup plus عند les Allemands de l'Est ولا عند les Allemands de l'Ouest. L'esprit هذاك تاع tricher. وهنايا même يعني باش نفهم لك, même هنايا كي نشوف un Allemand ما قبل ما نهضر معاه نشوفو غير في ال comportement تاعو نعرفو il est de l'Est ولا de l'Ouest. غير في le comportement, في les gestes تاعو نقدر نعرفو الى c'est un Allemand de l'Est ولا c'est un Allemand de l'Ouest. Des fois من قبل ما يهضر, مانيش نقول tous, mais beaucoup d'Allemands de l'Est que je peux reconnaître, نعقلهم هكذا من قبل ما يهضر, غير في ال comportement تاعو, في les gestes تاعو نقدر نعرف لي s'il est un Allemand de l'Est ولا Allemand de l'Ouest, parce que ils ont un comportement différent et ça c'est dû à la politique, alors que c'est des pays, c'est une culture, c'est واحد la culture. وهنا دوكا je vais te donner هذا l'exemple تاع l'étude هذه ها que je vais te montrer هنايا. انا شوف دركا هنايا واش يقول هذا l'étude هذه الا باش نقولوا l'esprit تاع les Algériens. Alors هاد l'étude هذه. داروها des sociologues, je pense, باش يتستيو une différence de mentalité entre les Allemands de l'Est et les Allemands de l'Ouest. راحوا لبرلين وداروا واحد l'expérience. واش هي l'expérience هذه؟ Alors, داروا une expérience وين ils ont trouvé, لقاو باللي les sociétés, كيما راه يقول لك هنايا, les sociétés socialistes incitent à la tricherie. Ça veut dire لقاو بلي هذوك les Allemands de l'Est اللي كانوا في le système socialiste, mais le système socialiste, c'est aussi un système تاع la dictature. العباد تاع les Allemands de l'Est عاد يتريشيو beaucoup plus على les Allemands de l'Ouest. لقاو بلي يتريشيو beaucoup plus. Alors, comment qu'ils ont fait? Ils ont fait une expérience. L'expérience هذه كيفاش؟ Je vais te l'expliquer. Alors, هنا واش يقول لك؟ Les sociétés socialistes incitent les gens à tricher, conclut une étude menée par des scientifiques de l'université de Munich et de l'université de Duke qui ont testé l'année dernière la propension à mentir à pas du gain d'un groupe de 250 Berlinois. Alors, قال لك بلي ils ont fait une expérience. L'expérience هذه كيفاش؟ Bon, ils ont pris, راحوا لبرلين parce que في برلين كان تما, comme c'était برلين كانت divisée en deux, كان une partie تاع l'Est وكان une partie تاع l'Ouest, donc مازال toujours تما des gens qui sont Berlinois de l'Est ou des Berlinois de l'Ouest, mais كاينين تاني اللي جاو من les régions اخرين. Alors, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont pris 250 Berlinois, ils ont fait, داروا une expérience معاهم. كيفاش؟ قالوا لهم, alors دار لهم un jeu تاع de dés بال dé, le dé اللي عنده six faces. Le dé هذاك, ils vont le jeter, يرميوه 40 fois. Chaque personne تديرو 40 fois ومن بعد ils peuvent gagner jusqu'à 6 euros, c'est-à-dire يقولوا لهم, c'est-à-dire à partir d'un certain nombre, إلا جبت tant de points, parce que يديروا لك chaque fois quand tu jettes هذاك le dé هذاك, le nombre هذاك تاع الاخر تاع les points, tu le notes sur une feuille. ومن بعد à la fin يديروا لك un résultat à partir de certains points, تجيب يعطوا لك 1 euro, 2 euros ولا même jusqu'à 6 euros. Alors, واش قالوا لهم هنا دوك باش يتيستيوهم شكون اللي عاد يتريشي, شكون اللي عنده le sens de tricherie؟ كيفاش داروا؟ قال لهم, bon, هما c'était juste باش يتيستيوهم. قال لهم دركا vous allez jeter le dé ومن بعد انت قبل ما تجوتي le dé هذاك في تخمم est-ce que tu vas prendre, alors le dé هذاك كي يطيح على une face ومن الفوق تبان une autre face. الا par exemple طاح على la face 1 تاع وين كاين un point, هذيك la face الفوقانيه عندها 6. الا طاح على la face تاع 2, هذيك اللي تجي من الفوق تكون عندها 3 points. الا طاح على la face اللي فيها 4, هذيك اللي تجي من الفوق عندها 5, et cetera. Non, attends, 1 et 6, non, la face تاع 2 et 5 و la face تاع 3 et 4 هكذا. Donc كي يطيح على la face 1, من الفوق تكون la face 6. الا طاح على la face 2, من الفوق تكون la 5. الا طاح على la face 5, من الفوق تكون 2. الا طاح على la face 3, من الفوق تكون 4. الا طاح على la face 4, من الفوق تكون 3. وهما قالوا لهم انت في راسك, هما ما يسقسيوهش, قالوا له برك انت tu vas décider. Donc, c'est-à-dire عطاو له la possibilité يتريشي. قالوا له انت avant que tu jettes هذاك le dé, il faut que tu penses d'abord est-ce que tu vas prendre la face تاع الفوق ولا la face تاع التحت. Et il va pas le dire, c'est-à-dire ما يقولكش, يقول لك حتى, c'est-à-dire حتى كي تطيح ال dé هذاك اللي يقول واش من la face اللي يدي اللي خمم يديها. وهو il a le droit de ne pas dire, c'est-à-dire il a le droit de ne pas le dire حتى تطيح هذيك la face ويقول لك انا j'ai décidé ندي هذيك. Donc par exemple قال طاحت la face 2 ومن تحت كانت la face 5, alors يقول لك انا j'avais décidé في راسي ندي 5. لا الى طاحت par exemple 6 من التحت ومن الفوق 1, الى هو il a décidé يدي la face تاع الفوق, donc s'il est correct يقول 1, mais الى قال j'ai décidé ندي تاع التحت, donc il a triché. Alors après, à la fin, le résultat كيفاش ils ont trouvé? Donc باش نفهمها لك مليح هذا الاخر هذا le test هذايا, alors ils ont trouvé باللي les Allemands تاع الاخر le taux تاع les points اللي كانوا يديروه les Allemands de l'Est, il est beaucoup plus élevé على le taux تاع les points اللي داروه vraiment les Allemands de l'Ouest. Donc ils ont conclu باللي il y a une باللي les esprits تاع les Allemands de l'Est, ils ont à tricher. Et encore plus en détail, qu'est-ce qu'ils ont fait? On leur a dit, c'est-à-dire كل واحد اللي يلعب ال jeu هذاك يعطوا له un formulaire ويقولوا له لازم يقول وين كان ساكن les 10 dernières années هذو. Alors donc على حسب وين كان ساكن, là où il a habité, donc كاينين اللي راهم ساكنين jusqu'à présent toujours في les régions de l'Est وكاينين اللي كانوا ساكنين في l'Est ومن بعد ولاو l'Ouest. ومن بعد ils ont constaté بلي هذوك les gens qui habitent في les régions de l'Est, qui ont habité le plus في les régions de l'Est, ce sont ceux qui trichent le plus. وهذوك اللي pratiquement بدلوا, c'est-à-dire جاو من l'Est ودخلوا l'Ouest سكنوا quelques années, c'est-à-dire ils ont quitté هذاك le milieu تاع l'Est, ils ont trouvé que هذوك ils trichent mais moins. وهذوك اللي qui sont vraiment des Allemands de l'Ouest, qui n'ont jamais habité في l'Allemagne de l'Est, هذوك ils trichent beaucoup moins. هذوك اللي trichent, parce que la tricherie, c'est aussi humain, كاع الناس عادي تريشيو, mais لقاو بلي هذوك ils trichent beaucoup moins. Donc هذه c'est une étude يعني اللي داروها باش يشوفوا شكون اللي عادي شكون اللي triche plus. Ils ont trouvé que plus les gens ont habité le plus longtemps في les régions de l'Est, ils trichent plus. هذه c'est une étude. وانا درك je vais te citer des exemples que moi j'ai vécu et de la même, bah, disons, c'est la même chose, mais je l'ai vécu encore plus concrètement. Donc je vais te citer l'exemple. شوف, أنا actuellement je travaille dans le marketing, je travaille comme indépendant, mais actuellement راني نخدم في واحد ال projet تاع واحد l'éditeur, une édition اللي elle a خدمت واحد le site هنا في انترنت pour وين elle propose un bagage pour les écoles, pour les directeurs des écoles. Les directeurs des écoles يخلصوا un abonnement باش يدخلوا لل site هذاك باش يلقاو tout كاع ال bagage باش اللي يستحقوه باش يديريجيو l'école. Ça peut être des informations, des connaissances sur le domaine pédagogique, juridique, fiscal, etc. C'est-à-dire كاع le bagage اللي يستحقوا un directeur d'école يلقاه في هذاك ال site هذاك, c'est-à-dire c'est comme une bibliothèque اللي au lieu يروح يشري des livres يدخل لل site هذاك يحب يعرف حاجه ولا ي se renseigne de quelque chose اللي يستحقها pour son travail يلقاها في هذاك ال site. Donc احنا في هذاك ال site هذاك, pour le rendre encore plus attractif, plus intéressant pour les écoles, خاطر دوك les écoles ils payent un abonnement باش يدخلوا لل site هذاك, داروا واحد une partie اسمها c'est une communauté تاع les experts. Donc في هذاك ال site. Il y a aussi des profils, c'est-à-dire des profils تاع des experts. Des experts, ça peut être aussi des pédagogues, ça peut être des juristes, ça peut être tout expert qui peut être aidé ولا qui peut renseigner ولا instruire, enseigner, former des directeurs ولا des enseignants. Donc هذاك le profil, l'expert هذاك يدير un profil في هذاك le site. بعد il va peut être les écoles peuvent s'adresser à lui. Alors انا واش mon travail, c'est de communiquer مع هاد les experts هادو باش نديرو لهم un profil في هذاك le site هذاك. وهاد les experts هادويا هما c'est des pédagogues, c'est des intellectuels. كي يديروا في le site هذاك leur profil, ومن بعد les écoles هذوك ولا les directeurs des écoles هذاك, ils peuvent poser des questions في le site هذاك, ومن بعد هذيك la question, elle va être transmise l'expert qui va être concerné par la question هذاك, par le domaine هذاك. ومن بعد هذاك l'expert, il va leur répondre, وكي répondي لهم حنا on le paye, c'est-à-dire هذاك l'édition هذا, l'éditeur هذا, il le paye par le fait qu'il répond à certaines questions لهاد les directeurs des écoles هذو. Alors حنايا انا j'ai des fois affaire à voir مع des experts qui travaillent. كاينين des experts qui travaillent à leur compte, c'est-à-dire عندهم le bureau تاعهم, وكاينين des experts اللي qui travaillent pour l'État, يخدم dans un ministère de l'éducation ولا dans un, c'est-à-dire il travaille ولا dans une ville, عند les autorités تاع une ville, تاع un ministère, je ne sais pas, il travaille déjà, donc هو ما يطيقش يزيد يخدم en plus, et s'il le travaille en plus, il doit le faire en dehors تاع les horaires de travail تاعو. Mais كي يكون c'est un expert qui travaille à son compte, هذاك حتى واحد ما يسالو. Donc انايا des fois j'ai affaire مع des experts اللي يخدموا déjà عند l'État. Donc انايا كي نسقسيه نقول له: est-ce que tu veux te faire un profil تمايا? Donc j'ai constaté واحد la différence entre beaucoup تاع هذو اللي تاع l'ouest وتاع l'est. Alors صحاب l'ouest, généralement يقولوا لي: non, je le fais pas, parce que يقول لك انا dans mon في الاخر في les horaires تاع le travail, j'ai pas le droit de le faire, خاطر حنا نخلصوهم. Bon, c'est pas grand chose, hein, c'est des questions qui peuvent venir, اللي يجوا هكذا نقولوا peut-être une fois tous les 3 mois ولا 2, 3 mois, 4 mois. C'est pas يعني c'est pas un salaire ولا, c'est juste de temps en temps. Mais malgré ça, هذاك les Allemands de l'Ouest, les experts que je connais تاع l'Allemagne de l'Ouest, généralement كاع يقول لك: انا je peux pas le faire في les horaires تاع le travail تاعي, alors qu'il peut le faire, حتى واحد ما يفيق له, ما يشوفوا mais par contre, les Allemands هذوك تاع l'Est, j'ai eu beaucoup d'exemples وين يقول لي: oui, الا تخلصوني, à ce moment-là نعطي لكم l'email تاعي privé, ماشي تاع الخدمه. ومن بعد après, s'il y a quelque chose, il va يخدمها في le moment تاع في le travail تاعو وحتى واحد ما يفيق له. Il va, c'est pas grand chose, ماشي c'est pas de la corruption يعني à grande échelle, mais هذا c'est juste un exemple que je l'ai cité لك, que j'ai vécu انايا, que je vis. هاد les experts quand je les contacte à l'Est, quand même s'ils travaillent, ils sont des fonctionnaires, si tu veux, c'est des fonctionnaires de l'État, et quand je lui propose, il dit: oui, je te donne l'email privé تاعي. Mais quand c'est des Allemands de l'Ouest, يقولوا لي: non, انا قال لك en dehors de mon travail, je veux pas travailler, et في les horaires تاع le travail تاعي ما نحبش ما نقدرش نخدم معاك parce que j'ai pas le droit. Et il est sincère, il est juste, il est correct. Par contre, هذاك تاع l'ouest, هذاك تاع l'est, non. هذا je le vis régulièrement. هذا c'est juste تاني باش un exemple اللي حبيت نزيدو لك. على هذا l'expérience هذه اللي داروها تاع la tricherie qui هنايا هذا c'est un test qu'ils ont fait et moi je le vis هكذا régulièrement. Voilà, donc هذو هما les expériences اللي عشتهم انايا وماشي وحده من راني cité غير quelques-unes et j'ai lu beaucoup de choses qui m'ont اللي خلاوني نفهم باللي la politique عندها un grand, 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 c'est un facteur très important اللي غادي يفورمي الاخر العقليه تاع العباد, surtout la politique تاع les états de dictature, parce que la politique تاع l'état تاع la dictature, elle forme d'une façon c'est-à-dire exprès, il forme هذيك la mentalité باش يقدروا يمشوا هذاك باش يقدروا يقعدوا في la position هذيك, c'est-à-dire يفورميو هذاك العام, يردوا الشعب هذاك يخلوه يبقى في ال caractère هذاك تاعو mineur, يخلوه يبقى هكذاك باش يقدروا يتحكموا عليه, parce que لو كان هذاك الشعب يسعى العقليه تاع le sens de responsabilité, il va les chasser. لو كان الشعب هذاك يولي واعي، لو كان الشعب هذاك يولي يديسيدي لروحو, à ce moment-là ينحو هذوك les dictateurs et ça les arrange pas. Donc le dictateur, il fait tout باش يخلي هذاك الشعب يبقى في هذيك العقليه. Il va faire toute une politique, il va installer toute une structure, des lois, tout, tout, tout باش هذاك الشعب يبقى في هذيك العقليه هذيك. Voilà, هذه هي عقليتي. Il se peut que je me trompe خويا, si je me trompe, il faut me corriger. Voilà, السلام عليكم.